Rasa hormat, usamuzaigö, u'awaita fefu, ya'ahowu. Salam. Selamat tahun baru. Terima kasih. Ba wozoma na ya'andre mewakili Ngötönulu. Izin, seandainya dania so zi fasala dödögu, adalah fehede pribadigu da'ö, dan na so dania zi fagöna, maka fehede Ngötönulu zi dombua ngasi. Dalam hal da'a, ba alua-alua andre khö namagu Taro Megawati, ya'aga lala Ngötönulu, no möi fahede khöma, dan no möi ia khöma. Dan fefu lala ho'ömö no ibu'a ba zi ma'ökhö andre, no mahalö wahasara dödö. Untuk da'ö ba zi khöma böi ibusi dödö fasofu te ba ena hadia ta khöma. Berikutnya, ya'aga Ngötönulu ada dombua ngasi. Tapi satu desa. Moroi ba Ladu dan moroi ba Hiliwöwö, desa Hiliwöwö Kare. Ya'aga sambua desa andre, lö hadöi niha bö'ö. Dan ke depannya da'a, matitip khö da'a, khö ma'uwuma, na falukha ita ba lala. Lamane mado zebua moroi ba desa Hiliwöwö Kare. Ela-ola ode mado zebua dan mozawa-zawa, tapi hanya sekilas lagu deh. Matitip khö ita. Ingat wa bahwa ya'aga ira tuau. Artinya, tenga ya'i sibaya namau ba tua namau ndra'aga. Gözö fali-fali bisa. Ba da'ö dania abu'a ho'ömö. Yang nuwu sebelumnya, hönö böwö no awai, ba hönö böwö no tosai. Tenga dalam arti öfu sumange ndra'aga, ba hana gia na so. Tapi lala wehede, ya'o. Ba mufulagö na so roko, ba na lö roko. Ba da'ö dania abu'a zebuania ba da'ö. Berikutnya i, wa lö hadöi atoto ndra'aga ba zi ma'ökhö andre, terutama na Ngötönulu moroi ba Hiliwöwö. Hadia börö bertepatan göi ba zi ma'ökhö andre, so acara. Falöŵa si fagölö ba nahia andre. Makanya, lö atoto. Bisa kau tadi, falöŵa iwa, mato dafulu adu fegi-fegi itu. Tiada ada tua gua ti. Ada wa fadari-dari itu wehede ba zi ma'ökhö andre. Na hadia dia na bege usirai ba humene ba gatu ba ministur ke patata iwa ta. Besökhi no ahele ndra'aga ba hondra, wa'ai. Ube ube te hadia no tuagu ndra'ugö sa te ba zi ma'ökhö andre. Jadi, tegedada maingat ke dalam. Berikutnya i, ba lala halöŵö andre ba zi ma'ökhö andre, lö oya zinangea mafa'ema, mengingat waktu, kami harapkan kepada kedua mempelai, laki-laki dan perempuan, bahwa bentuk keluarga baru andre mihosara'ö dödönia. Dan fefu petuah-petuah amanah-amanah, baik amaedola dan taromali zi no tarongo, simpan ia baik-baik di dalam hati sebagai pedoman dalam menjalani keluarga. Dan be'e fönamö Lowalangi, apapun yang terjadi, karena Lowalangi lö hadöi si tebai. Uakhiri wehedegu andre, ufulö wöta fefu, ya'ahowu. Salam.